Саккуна пӑсса рак тытнӑшӑн суд сакки ҫине ларӗҫ. Икӗ арҫын чылай вӑхӑт хушши сӑтӑр туса пурӑннӑ. Вӗсенчен пӗри, Етӗрне ҫынни, ракне тытаканӗ, тепри ӗҫе йӗркелесе тӑраканӗ пулнӑ. 2019 ҫулхи ҫулла Красноярск тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ этем Етӗрнере пурӑнакан пӗлӗшне раксем тытма сӗннӗ. Ҫакӑншӑн ӑна вӑл кулленхи пурнӑҫра кирлӗ япаласемпе тивӗҫтерсе тата уншӑн алимент тӳлесе тӑма шантарнӑ. Илӗртӳллӗ сӗнӗве арҫын йышӑннӑ. Пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче рак тытма юраман вӑхӑтрах Сӑр юханшывӗнче капкӑнсем лартнӑ. Сӑтӑрҫа транспорт полицийӗнче ӗҫлекенсем тытса чарнӑ. Иртнӗ ҫул август уйӑхӗнче раксене тытма юраман вӑхӑтра Етӗрне хулинчи 35 ҫулхи арҫын Сӑр юханшывӗнче рак тытмалли 20 капкан лартнӑ. Ҫапла вӑл 558 рак тытса кӑларнӑ. Кун пек вӑл патшалӑх пурлӑхне 120 пин ытла сиенлӗх кӳнӗ. Ҫав вӑхӑтра ҫак ӗҫе йӗркелекенӗ 36 ҫулхи Красноярск крайӗнчи арҫын ун ӗҫне тӗрӗслесех тӑнӑ. Браконьерсен ӗҫне транспорт полици сотрудникӗсем тытнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе суда янӑ.